klientidele infrastruktuurist. Ja meil on selline tore ID-kaardi infrastruktuur siin, mis koosneb mitte ainult sellest osast, et see dualistlik olem, see käib taskusse, aga siis on veel mingi asi seal, kus see õige suund on, seal mingi serveruumis elab keegi. Ja kui ma nüüd oleks paha ja tahaks selle nagu pikali tõmmata, et kuidas siis teha, et kas ma pean taraani rentima, millega ma tulistan serveruumi või piisab iga elesinise kaardi üksikust läbi tulistamisest või et kuidas seda nagu teha. Et lootust on, et äkki see ID-kaart satub meil elutähtsate teenuste nimekirja varsti. Ja kõik, mis ma teile räägin, on sellise, võiks käia läbi sellise väikse prisma, et mulle sellised autoriteedid meeldivad nagu Lao Tzu kõigepealt, kes väitis, et alati on must ja valge ja mina väidan, et sinna on veel see halliks venitatud kass vahepeal kõigi halltoonidega. Ja siis mulle meeldib väga see India filosoofias see elevandi pilt, eks ole, kus Tarvi katsub vesi jalga ja ütleb, et see on sammas ja Paavo Pihelgas tõmbab savast ja ütleb, see on nöör. Aga kui asjast, siis eelmine kord ma rääkisin teile, et mis siis maailmas toimub, kuidas on võimalik inimestele luurata, oli selline sinine kast, millega luurati ja seda tehti mingisuguste sertifikaatide abil, mis tulid läbi kuskilt mingi tagumise augusavilt, et on see aparaat. Et tänaseks on asja muutunud, on täiesti uued tuuled, et on olemas üks mingi tarkvara Finfisher ja need, kes seda loovad, ütlevad, et nad on jumalast õiged mehed, et nemad nukkimiseks toodavad viirust ja siis riigiasutused neid ostavad ja üks pisike skandaal oli Eestis leiti ka üks IP, mille peal siis see asi istus ja osutus ka selgemaks ei saadki, et oli see siis niisama testkatsetus või on meil Eestis ka midagi olemas. Siis ma rääkisin eelmisel aastal, kuidas diginotar suri pidulikult ära, kui oli keegi, kes ei uskunud, et diginotar ikka tõeliselt surnud, kui hauakivi peaksid selgelt näha olema, siis nüüdseks on toimunud ka juba serveriruumi laiale lammutamise oksjon, ehk siis iga ühel teist oli võimalik minna oksjonile ja siis osta sealt igasugused pulkasid, kas siis rekke või sellele, et diginotar on surnud. Aga nüüd tänase teema juurde. Nagu öeldud, see ID-kaardi teema on nii hoomamatu, et keegi võib seda saba sikutada ja keegi võib siis taraaniga elevandi jalaga põrutada mõõda serveri seine ja öelda, et see tema vaade ja nüüd on niimoodi ja see kõlbab ja ei kõlbab. Aga nüüd ma räägin tõepoolest tegelikult reaalses maailmas, et neid asju tehakse. Viimasel suvel sõnnud. Ilmus siis meil ajalehes särane kuulutus, kuhu oli kirjutatud, et učioneni našli spôsob, et teadlased leidsid sellise vahendi ja kõige rohkem meeldib mulle see, kuidas on öeldud, et mingi Security 800, mingi asi, mis kuulub ID-kaardi põhitehnoloogiasse, on nüüd ära murtud, eks ole. ID-kaardit olete näitus, mul taskust tuli välja ja siis seal üleval on ka üks pilt selle kohta. Need olid igavasti kihtid artiklid, kuna ma olin CERT-is valvesse nädalas, ma isiklikult oma käega võtsin need vähemalt 4 tükki maha, mis see maha võtmine tähendab. Teate küll telefoni ehjust, välistel toimetajal ütle, et võta maha. Aga küsimus on selles, kuidas argumenteerid. Ja mina küsisin samamoodi, et mees või näine, kas sa ID-kaarti oled näinud? Oled. Mina nüüd googelda RSA 800 ja vaata, mida sa siis näed. Said sa arvad midagi valesti. Ja kui ta aru sai, siis ta võttis maha. Eestist ja mina suutsin need 4 tükki oma käega maha võtta, üks muidugi järgmine päev kirjutas, et eile oli ja täna kadus ära, et see on kindlasti midagi väga kahtlast, et nad seal midagi susseldavad. Aga Venemalt ma ei suutnud maha võtta, seal lenta ruusse jäigi lõpuks üles. Et noh, nii ta siis on, see ole. Ajalehtides kirjutakse, ID-kaart on murtud 13 minutiga, aga kuidas see seade sellega täpselt seotud on, sellest ma ei saanudki nagu lõpuni aru. Ma ei tea, kas teie saite toimetajad, tundub, et saite, sest nad võtsid kõik need artiklid lõpuks maha. Neid enam netis ei ole, neid ainult Google'i on see võtsida. Aga kui nüüd tõsiselt rääkida, siis algas tegelikult asi sellest, et on üks selline noormees, Joekai on ka nimi, kuidas iganes seda hääldatakse. Ja tema on siis Norras ülikoolis, teeb teadust, teeb krüptot. Ja tema siis võttis ühe standardi. Ja hakkas siis seda standardit murdma. Ja mis kasu on standardi murdmisest? No riista peab ära murdma, eks ole. Ja siis ta otsis igalt poolt odavaid ja kallimaid riistu, mõned tal anti ka. Ja ta on ainult Eesti kaart ka lahkesti.
tema kirjutas ja joonistas meile see Eestisse ja küsis ametlikult ühe testkaardi testimiseks ja, ja peata lau on väga ta käitus nii teadusele kohane, et ta siis kui ta mingi tulemuse kätte sai, siis ta saati siin ilusasti meile ja, ja Eestisse ja, ja muidu selline tore mees ja, ja mis siis väideti? Tema põhimõtteliselt jah, kirjutas teaduslik uurimuse kahasse ühe, ühe teise keerulise nimega mehega, kus siis oli jah öeldud, et teatud riist on nagu näiteks RSA 800, saab murda heal juhul 13 minuti jooksul ja, ja Eesti ID-kaart oli ka kuhugi sinna alla kirjutatud, et juu siis saab seda ka. Ja tegelikult ta käis meil külas ka, siin oli suisa Tartus oli üks üritus, kus saalides, noh, mis saalides auditooriumides rahvast istus ja kuulas ja kui sa midagi näitasid, et noh, selline tõsine, tõsine keemia, kui sa oled saanud ID-kaart ja, ja ongi taraaniga läbi löödud, eks ole, mis siis nüüd juhtus. Aga selgus, et nii lihtne see ikka ei ole. Pärast ilmus Sirbis üks Agu poolt kirjutatud artikkel ja Agu võttis siis nõuks ja analüüsis nagu läbi selle loo, et kust otsas siis see kompostri auk, siis on see liide kaardi sees. Ja mida siis Agu ütles selle peale? Agu ütles, et on tore lugu muidugi. Et tõepoolest kuskil standardis on mingi bugi, ma jätan teile siin kryptograafia tundi andma, et kus kohas täpselt, noh, no kuskil on mingi polste, no seda tool on kõva, siis pannaks seda mingi polste kust vahele, eks ole. Ja siis seal niimoodi need juhtniite välja katkudes siis midagi arvata. Ja tõepoolest ID-kaardikast sai midagi küsida ja, sa, ja siis see ID-kaard midagi vastas ka, aga paraku seda ainult olukorras, kus sa oled talle enne pinni esitanud. No aga mees ka kavalaks selle, selles mõttes, et no, ta oli vaja teadust teha ja maailmas ennast siis näidata oma nimega seostada. Ja kui ta kunagi ütlen oma teadustöödes, et enne kui sa ID-kaardile ligi saad ja saad niimoodi käest hakata need niitiselt välja kiskuma, enne sa pead tal pinni ütlema. Ta lihtsalt unustas selle vaikselt ära. Aga noh, Agu ka, eks ta on selle asja juures olnud tuttav sellega. Agu siis tigetses ja Sirbis, et, et mis värk see on, et kas nüüd noored teadlased teevadki kaasa ja niimoodi, et kõigepealt siis kisuvad niite ära ja siis välja ja siis unustavad nagu pärast mainida, et tegelikult see oli tema enda tool, millest ta niite välja keskus, et ei olnudki kellegi teise oma. Ja et juhul, kui te suvel seda lugu lugesite ja mõtlesite, et mis hirmus asi siis nüüd lahti on, siis tegelikult pole lahti midagi. Eks kunagi võib-olla mingi enne aru aastate pärast tuleb mingi järgmine standard, kus pole võimalik seda trikki teha. No mis kasusest on, kõigepealt sisestad oma pinni ja siis hakkad trikke tegema. No, isenesest väga meeldib. Ja tegelikult ega me ei ole isegi selle joega ei ole vihased mitte, sest no, käitus viisakalt saatis meile siia esimese informatsiooni ja no, see juba otsustas pärast enda natukene reklaamida teha kuskil mingil kõttokonverentsil, noh, tühi temaga. Selle ümberlükkamisega natuke oli tegemist, aga ja see selleks. Et kumba siis on vaja? Kas on väikest kompostit vaja, millega saab kaardile teha augu sisse või on siis taraani vaja? Serveri ruumi üldse ei puuduta, ajakirjanikud kõik kirjutavad, ID-kaart on jumalast ebaturvaline 13 minutit. Saate ära kui lihtne. Ja kõik siis Eestis loevad ja päevalehti mõtlevad, et no et kus sõitse sa tuld? Sale. Et juu, seal ikka midagi on. Ikka see õige asi ei ole, et midagi peab olema. Aga kuna kõik on karjavad ja vassivad valetavad ja Anto siin vassivad valetab, et arvi ei ole, no, kõik, kes midagi teavad, et noh, see ongi, noh, midagi on, et see ole, midagi peab olema, et noh, nii et kiskuge, äkki ongi midagi. Aga teine palju huvitavam lugu, mis ka sel aastal juhtus suhteliselt iluti ja millest ma tahan rääkida, vahete vahel ei pea isegi ei kompostet ega taraani olema selleks, et pauku ära teha. Vahel piisab palju väiksematest vahenditest. Üks selline tore vahend on hankida kusagil netist üks anonüümuse video. Nad on tavaliselt sellise high definition kvaliteedis, sellise toreda stereo heliga, siis sellase kõnesüntesaator, mis räägib mehe ja naise häälega korraga ja taustaks tuleb üks teatud muusika. Et no need, kes meid siin Eestis ehmatasid, ma liigitaks selle köögivideo kvaliteediks. Ma ei saa mitme asjaga seal hakkama, nad ei suutnud meest ja naist korraga rääkima panna. Neil ei olnud HD, sest no, kui sa võtad HD maha ja siis teed sellest koopia, no enam ei ole HD. Ja mida nad veel ei suutnud teha, nad ei suutnud õiget muusikat taha otsida. Nende haridustase ei võimaldanud muusikat kuulates välja mõelda, eks ole, mis on selle loo nimi, et sa siis internetist uuesti alla laadida. Ma sain veel juba inglisekeelne kõne peal, seda pannud võimalik sealt ära. Ja kuidas
see ründamine siis käib? See maha on mingis hindi keeles on suur, sanskriti siis ka maha bharata ja mis on seal kõik olid maha rajad. Ja, et põhimõtteliselt siis on mingi selline programm, seal on mingid sisestus välja, ma olen seda ära lõigan selle alumise osa, et ei oleks näha täpselt kuhu suunatud teine on. Ja on ka mingid tekstilised nõuanded koosnevad 10 punktist, et lähed sinna, tood omale kahuri, noh, keerad siis X, Y, Z, noh, mingid koordinaadid ja noh, siis annad pedaalist tümaka. Et oli ka need veebivorme näha, kuhu oli kirjutatud, et noh, näiteks 10 korda järjest. Ja pärast järgmine, kus see veebivorm oli parandatud, siis oli juba 1000 korda järjest. Et näha oli nagu, et tarkvara arendati. IP-aadress sinna ja noh, ongi siis see maha laser. Ja tulejuhtimine, eks seda käis mitmes kohas, võibolla me kõiki kohti ei tea, aga üks koht, kus see toimus, oli Facebook, selline esikeelne molovihk, vist on selle maha nimi. Ja. Ja see oli selgelt kirjutatud, et Isamaa Respublika tuleb maha võtta, kesikud tulevad maha võtta ja siis Eesti ei tuleb ka maha võtta. No see on Eestis kõige tähtsam sait, kõik teavad seda, et kui siis ka Eesti ei ole maha võetud, siis Eesti riik enam ei ole. Ja reedel siis pidi see Grand Finals olema, ehk siis lõputaseme turniir. Ja nii ta läkski siis. Ajakirjanikud käisid pinda kogu aeg, et mis siis ikka juhtus ja millal Eesti riik maas oli. Ma väsisin ära. Visiot ka ei ole enam Linux ja võtsin käsitsi joonistuses kändesin sisse. Aga mis siin siis toimub? No kõigepealt, kus need ümbrikud on, need on mingid teated. See on see esimene video ja teine ümbrik on siis teine 16-minutiline video, kus öeldi, noh, Eesti Vabariik, et nüüd saab. Need endähed on need kohad, kus me kutsusime ajakirjanikud kokku, sest no, kõik helistavad, ütlevad, no räägi mulle. No tulles korraga juba. Ma olen elus suhteliselt palju olnud kaameras, praegu olen ka, aga mul ei ole olnud sellist olukorda, kus mul on 5 korralikku objektiivi näos ja kõik mõtku kirjutavad, et isegi minu jaoks oli rekord. Ja kolmapäeva hommikul siis see LV on Linnarviik. Linnarviik siis mingis hommikutelevisioonis ütles siis välja, et noh, tegelikult on ikka nii ja seal keegid on ikka väga vastutustundetud ja midagi veel. Eks nad ka siis kuulasid ja siis nüüd samal ajal kui Raul Rebane istus teises televisioonis ja rääkis, mis ta üldse sellest asjast arvab. Et mingisuguseid videosid publitseeritakse kuskil ja siis kogu Eesti press pröökab ja hüppab sellega, et ta raani põlegi vaja. Ja samal ajal siis käis jumakas ära. Ma ei oska öelda, palju see jumakas nüüd oli. See oli see, mis seal eelmise slaidi peal kirjas oli. See IRL ja Keskerakond ja Eesti noh, tulistati natuke. Irli ja kesikutega oli väga lihtne. Mis see inspandis meile mingi? See oli 10 erinevat aadressi või 14. Ja siis pärast, noh, ma pean olema mingisugused interviusid, kus ma ütlen, kuidas Eesti vastu tehti DDoS, Distributed Denial Service. Eks ole, ta oli nii väga distribuutid, et kõigepealt ma näen ühte meest Facebookis, kes mingisuguse, noh, näha Saarema taustaga pois kuskilt Saarema koolist. Ja siis tuleb, eks ole, hakatakse pommitama ja siis ma näen logifailis seda sama Saarema IP-aadresse. Ei, no ma ei tea, kas ta on see sama, aga no äkki oli. Ja siis ta nagu pommitab, eks ole, et noh, siis tule juhtimisega seda moodi. Olgu, siis sai see kolmapäeval läbi. Irl ja kesikud, firma ise väitsi, et 2 minutiga võeti maha. Ma ise mõtlesin, et ääre sinna natuke kõrval, äkki oli 3 minutit, äkki oli 4 minutit, see segane periood. Aga ega ta nüüd väga palju pikem küll ei olnud, selle on isegi 20 minutit. See oli tõesti loetud minuteid ja tagasi tuli 10-15 aadressi, et nende pealt tulistati. No, on nüüd katastroof, Eesti riik on nüüd rünnud. Well, saabus neljapäev ja neljapäeva esimene sündmus on see punane mutri võti seal üleval. See oli siis see koht, kus Delfi kukkus. Ma pärast räägin sest pikemalt, miks see Delfi just kukkus või kukkunud. Ja mis edasi sai, seda ma ei oskagi öelda. Seal on üks naeru nägu. See on see koht siis, noh, nägu nagu neotustamine, kui mindi sellesse mõnd braasse sisse. Bra ei ole mitte linnahoidja, bra on Baltic Rail Association. Noh, mindi mingi SQL injection ka sisse, saadi seal mingit paroole. Siis oli 3 rünnakut, mille kohta ma ei teagi täpselt, kas oli siis rünnak, kas siis välisministeeriumi rünnati, kas siis politseid rünnati, et just kui nagu rünnati ja logides mingid aadresse just ka nagu on, aga kui sa graafiku pealt hakkad vaatama, kas midagi maas ka oli sellel hetkel, siis mina graafiku pealt seda muhkuigad, et see üles ei leidu. Et nii palju siis neljapäevast. Reede oli muidugi lõbusam päev.
reedel kõigepealt üks pank teatas, et nemad on pool aastat valmistanud ette mingisugust, ma ei tea, mis testi, mingi serveruumi vee või elektri või mille igamest test. Nemad seda enamäe sõnaga ära kõrvale ei viska. Ja nüüd hakkasid konspiratsiooniteoreetikud ütlema, nii, vanklasti põhja, ja kõik te väidate, kõik te valetate mingisugused rünnakud, eks ole tegelikult, vaadake, mis toimub. Ja nüüd see õhtune punane mutri võtti, ma räägin kohe neist mutri võtmetest, võtame graafiku läbi, see oli nüüd see koht, kus meil reas miski juhtus, ma sest miskist räägin pärast. Ja õhtul siis tuli Rein võttis, ütles ausalt välja ajalehes, et ei, mina olen natuke anonüümne, no ja siis. Ja see trell on siis see koht, kus kapo tuli ütles, et no nii oligi, et nagu mehed on käes ja nüüd on küsimus, mis laupäeval juhtus. Laupäeval siis näotustati veel üks sait ära, see oli Eesti e-koldkriips, mingid maakaaslased või kaasmaalased, midagi taolist. No see suunas mingise pisikese masinasse kuskil kõrval. Aga muidugi seda kisa, et Eesti E on nüüd lõpuks maha vajatud, Eesti riik on no, sügavalt käpul nagu see vanaduses see niiseks muutub IT-tiiger, eks ole, jalad murtud. Ja kõige toredam asi, ja selle ma olen siin märkinud, selle vals või tango, see oli siis meie armas kallis president Toomas Hendrik Ilves, kes siis vaidles järjekordselt Twitteris, et siis tema saite rünnati või rünnatud. Ma räägin teile, kuidas see käib. Asi on väga lihtne. Sul on mingi veebisait, näiteks olet jääkku, sul on veebisait, noh, sa umbes tead, palju ta kannab, eks ole, kas ta kannab sul 10 kasutajat korraga, 1000, no natuke ära. Aga siis on nagu kindel, paned kirjutud konfi sisse, et olgu, 100 kasutajat korraga, kirikesed küla, rohkem korraga kallale ei lase. Ja nüüd, eks ole, kui kõigil on juba erekteerunud selle Eesti olukorra peale, siis keegi vend paneb Twitterisse kirja, et nüüd me hakkame pommitama saiti www.president.ee. Mina ütlen ausalt, mina ei tea, kas keegi teda üldse pommitas või pommitanud. Kogu maailmas kõik huviliste ajakirjanike hordid tormasid president E kallale, aga seal on golfik failis kirjas, et kui neil natuke rohkem tuleb, siis jah, teeninde neid enam. Me ei suuda lihtsalt. Ja no, see on sellises vannes rünnak, et viimane kord toimus DDoS siis, kui Michael Jackson suri. Siis oli Google korraks maas, sellepärast, et kõik inimesed tahtsid Google kaudu teada, et siis Michael Jackson on tõesti surnud või ei ole. Ja viimane päev, pühapäev, oli siis see tore koht, kus on tegelikult kaks nägu. Korraga võeti maha siis Raadio 7 ja Häädemeeste vallaviletsus. Keegi vend saatis Twitteris siis anonüümusele mingid pildid tagasi, mingisugune rookatusega Häädemeeste vallavalitsuse pilt küsis, et sõbrad, sinna nüüd see valla saad 3000 elanikku, kas te olete nüüd rõõmsad või? Ja siis Raadio 7 kohta küsiti, et kas te jumalat ka kardate. Ja sellega me läks natuke kokkupäriseks, aga sellega siis see rünnak läbi sai. See oli siis kronoloogia. Ma räägiksin mehaaniku paradoksist. Tüüpiliselt tehakse igasugused katseid serverite kallal reedeti. Reede peale kelle 9. Ma olen ka niimoodi käinud, mul on vahe politseiniku telefoni, ma lähen VV-politsei ees, PPA on ta nüüd, eks ole. Ja ma ei saa, seal rippub see punane silt, mis ütleb, et meil on hooldustööd. Õhtul peale kelle 9 reede õhtul. No mina õnneks tean, kus on. Mul jätkus kannatust oodata, kui 21.30, siis tuli sait tagasi. Õnneks selle õhtul ajakirjanduse taibakvaad Aga mehaaniku paradoks seisneb selles, et millal teda peab oma masinat parandama. Nüüd on küsimus, millal? Kas reede õhtul või? Saad aru, Eestis on selline olukord, eks ole, kõik meediakanalit on antud täis, Anto ei saa sööma kana minna, sellepärast, et söögilaua peal on ka ajaleht, kus tema pilt on, eks ole. Ja kuidas selles olukorras parandada oma masinat? No lihtsalt teed kiirelt ära, keegi ei märka. Ma usun, et see Delfi maha võtta oli täpselt niimoodi. Delfi admin, ma istusin tega chatis just täpselt sellel hetkel, küsisime, noh, kuidas sa oled valmistunud? Ei, mul on sõnni, kohe. Ja siis äkki, hups, Delfi on kadunud. Ehk siis vaadake, mehaanik peab millalgi parandama oma asja. Nüüd on küsimus, millal ta need parandab. Ja jälle, noh, ma ei saa väita kategooriliselt öelda, et mitte keegi ei saatud oma maha laserist ühtegi paketti Delfi poole. Aga ma väidan kategooriliselt, et ma rippusin Delfi adminiga koos ühes chatis ja ta tegeles oma masina häälestamisega sellel hetkel. Täpselt sama lugu oli Reaga reed õhtu. Eks ole? Reed õhtu. See on see mutri võtti siin.
Ja, no millal siis veel peaks Riad minna, parandama oma kaitset, panema veel ühe kihi sinna vahele, seda kuuli kindlalt tähe sõõrades, ma ei tea, mis kilpse sa kõndal on, nüüd teeb seda reede õhtul. Häire on maas, enam ei rünnata ja vabah, siis korraga kolm saiti kaovad, eetrist, Eesti, ee, kappo, ee, ma mäletan midagi veel. Ja kõik ajakirjanikud on hetkeliselt kohe turjased, no mis nüüd sai, no kes nüüd ründas teid? Mida ma veel tahaks öelda? Ajakirjanikud küsivad mu käest, et mis hetkel oli rünnak, millal oli rünnaku situatsioon. Ausalt ma ei tea. See oli 2-5 minutit. See koht oli 25 minutit, ma kinnitan, ma olin oma töölaual. Seni kuni tõesti mees ehmatas ära, kontrollis veel üle, tegi veel ühele starti. Ja kaua see tango tantsimine käis, ma ei tea. Kahe tunnise vahemiku jooksul oli kaks kohta, kus kahtlustati. Aga kus see distribuutid rünnak oli, kus see Eesti liiksik käpp oli? Need olid väga kitsad kohad graafiku peal. Nüüd, rääkides veel sellest nüümase loost, miks siis keegi tahab meie ID-kaardile auku sisse saagida? Aga miks te arvate, et ta üldse tahab kas ID-kaardile või Eesti riigi usaldusväärsuse? Ta on hoopis teised ideaalid. Seal on näete www.narko.ee on üks sait, mis oli maha väetanud saitide nimekirjas, aga sellega on siia jõudnudki, sest enne kapo viis mehed minema. Ja see viimane sait meeldib mulle üle rohkem, sest mul poiss on samas vanuses umbes, kui te ründa, et lapsemure.ee, foorum est. Et tõntsida siis teab, kas ei saanud sellist tüdrukut lapsemure saidist, nagu poiss tahtis või reit.ee, sellest ei ole aru saada. Aga jah, need olid siis need peamiselt põhjused, miks pidi Eestit ründama. Ja mis siis kätte saadi reaalselt tõesti? Need kaks, need näod, mis on seal olid. Viidi minema paroolilist. Tegelikult see ei ole isegi paroolilist, eks ole. Siin on tegelikult parooli räsi ainult. Oli üks, kus oli tehtsad paroolid ka, selles on maakaaslastes. Ja see on siis see väike vaene häädemaste vallaviletsus, kuhu siis lõpuks nagu sisse poolti. Ja minu kõige suure probleem on kõik küsivad, kuidas oli rünnakuga, kuidas oli distributeeritud, kuidas oli suur. Ja mul ei ole nendele küsimustele vastuse. Lihtsalt keegi tegi natukene nalja ja nii oligi. Aga muus osas, eks ole Eesti on meil, nagu kõik juba kuulsid eelnevatest ettekannetest, e-lahenduste osas esirinnas ja möödunud aastaga võrreldes on muutunud see statement, et meie mõte liigub EID süsteemi eksportile. Meil on maavarasid ei ole ja seda hotelliteenuse edasi tagasi müümisel on kusagil piir ees ja nüüd me oleme otsustanud EID-d müüja ja tundub, et see toimib päris iga tasandil. Igatahes kosilaste arv ukse taga on päris suur. Tänan nii.